lasteaia laste laulupidu nimega Laululinnu tee on ette valmistatud mitu aastat. 2022. aastal toimus uute laulude konkurss. Žüri esimees oli helilooja Priit Pajusaar. Selle tulemusena said lasteaiad juurde 7 uut laulu, mis tulidki esmaettekandele Vabaduse väljakul. Aga mis veel lapsi õnnelikuks teeb? Peale suve, päikese ja kohe-kohe algava suve vaheaja. Kui ma olen basseinis ja reisil. Olla kodus ja mängida sõpradega. Sama. Mulle meeldib suvel sõita ATV-ga. Mulle meeldib suvel laulda. Mulle meeldib suvel tantsida ja laulda. Mu väike vend. Minule meeldib suvel lilli korjata. Ja mulle meeldib kõigel lahedamaid puusi vaadata. Koorijuht ja dirigent Raul Talmar ütles, et selle koosseisuga võiks täitsa vabalt suurele laulupeole minna. Tase on lihtsalt hämmastav. See on ju täiesti uskumatu. Natuke imelik nagu isegi öelda, et see on üks paremaid koore, mida ma olen juhatada saanud. Aga mida see laul siis lastega täpsemalt teeb? Miks on hea laulda? Teeb õnnelikuks ja meeldib laul. Et seda, et sellega saab julgust juurde. Teeb õnnelikuks. Teeb rõõmsaks ja õnnelikuks. See on hea elu. Meeldib. Teeb targemaks ja mõtlikuks. Väga hea laul. Tahaks, et südam oleks.